Oke, ini mau dicoba oleh 125 PS bermuatan sawit bosku ya. Mantap. Wush. Lanjut, masih sawit bosku. Banyak muatan bosku. Buahnya besar-besar. Wush. Adek 136 PS. Wih, banyak muatannya bosku. Lancar jaya, putra bungkus bungsu. Ada mobil Toyota Rush. Lanjut, Canter HD 125 PS, masih sawit bosku ya. Santai, udah paham kali napa ya bosku. Lanjut, ini udah terus 136D bosku ya. Ini bermuatan batu bara bosku. Hati-hati pak. Ini jalan udah cukup dalam bosku ya. Isuzu 125 PS Euro 4. Sang primadona bosku. Satu tangan aja sopirnya bosku. Ini udah cukup dalam bosku ya, dan cukup miring. Lanjut Canter. Banyak muatannya bosku. Ayo, ayo. Hati-hati. Ini Dutro. Dutro lancar ya bosku. Gak ada takutnya. Oke lanjut, SADX Euro 4. Aduh, wush. Keruput Soren 220 PS. Masih batu bara bosku ya. Gas. Lagi. Canter. Masih batu bara bosku. Woi. Ini udah terus. Aduh, banyak matanya bosku. Mantap. Ya, spikulnya cukup nyangkut tadi bosku ya, tapi masih lancar. Wes. Tenang sekali bosku sopirnya. Hati-hati pak. Ini Jember 280 JD bosku. Lanjut, masih 125 PS Canter. Aduh, banyak mata nih bosku. Hati-hati. Masih Canter bosku. Banyak muatan nih bosku.
Besar-besar sawitnya bosku. Wih, garang. Lanjut. Ini udah keluar para truk sawit bosku ya. Sumber rezeki. Halus sekali. Aduh, hati-hati Pak. Sayang mobilnya. Kanter. Masih sawit bosku. 125 PS. Pas, Bang. Lanjut. Masih kanter bosku ya. 125 PS. Wow. Satu 25 PS. Sawit bosku. Ini ada bos-bosku ya. Satu 25 PS. Kanter. Nyilang. Permatan sawit bosku ya. Lanjut. Ini Dutro 136 bosku. Ini agak lebar bak yang nampaknya bosku. Woi. Yo, hati-hati. Kanter Esarek Euro 4. Wih, gastruk. Coba jalan samping bosku ya. Coba beda jalur bosku. Mantap, jalan tersendiri nampak bos. Mulus. Dino Jember 280 JD bosku. Senyum manis abang sopirnya bosku. Mantap. Lancar jaya 260 JD bosku. Iya. Adel 136 PS bosku, muatan sawit. Wuih. Mantap. 136 AD bosku ya, ini yang Euro 4. Dutro, aduh, santai tapi pasti dia bosku ya. Memang Dutro mantap. Ya 280 JD. Waduh, miring ya Allah. Ini nengoknya aja udah ngilu bosku ya. Lancar. Wih.
220 PS Beta 2 tutup bosku ya, bermuatan sawit. Ini banyak kali muatannya bosku. Ini truk ini selalu menggunung muatannya bosku ya. Woi, pernah viral juga di TikTok kena belok bosku. Memang mantap. Yo. Lanjut. Vino Jember. Masih 280 JD bosku. Mak oi. Aduh. Mental betul diujinya bosku. Beres bosku. Oh dede mak weh. Makin miring nampak ya bosku, karena kondisi jalan cukup licin bosku ya. Lancar. Disusul belakang langsung sama Hino Jember bosku ya, Euro 4. Masih slip nampak ya bosku, tapi masih jalan bosku ya. Masih Euro 4. Ini pasukan Euro 4 di belakang saya lagi bosku. Si jauh semua bosku, udah. Langsung masuk Hino Jember 260 JD bosku. Waduh, miring. Aduh, nyeri. Luar biasa bosku. Waduh. Hati-hati bang. Aduh, ini udah ngambil sebelah samping semua bosku ya, karena sebelah kiri cukup dalam bosku.
depannya bosku. Lanjut. Masih Euro 4 bosku ya, 280 JD. Eish. Santai kali mainnya. Mantap. Pasti bosku ya, meskipun sedikit licin bosku. Luar biasa Euro 4 bosku. Bunyinya lembut bosku ya. Sedikit lebih halus bosku daripada Euro 2. Oh. Woi. Memang berani bosku. Luar biasa Inno Jember. Ini kalau nggak salah 235 JD bosku ya. Main tancap gas aja deh bosku. Us. Oh, 235 JD bosku. Hehe. Heho. Lanjut. Terus oren 220 PS. Masih batu bara bosku. Miringnya. Tapi cukup santai sopirnya bosku ya. Lanjut, masih Inno Jember. Ini setelah banyak dilalui sebelah samping tadi cukup bisa terbentuk jalan nampak ya bosku. Us, woi, aduh, tambah jeda bosku, langsung gas. Woi, wus, memang luar biasa bosku, sangat berkualitas. 260 JD. Woi, di belakang bosku. Luar biasa bosku ya. Yang belakang.
Lanjut Vector EV62 bosku Jember. Aduh lancar bosku ya, luar biasa. Ini muatannya cukup banyak bosku, sangat halus sekali bosku.